Tan tan ta tan. Tan tan ta tan. 1, 2, 3, go! Marlo, baba ka na ah! Dapat kasama si Marlo sa akin. Gagano mo siya. Posing! Hmm. Magpo-posing! Ingat ay mamarch mo siya. Ala, tapos na ako. 1, 2, 3, go! I-march mo yan, ah. Next! Next! Tan, tan, ta, tan. Tan, tan, ta, tan. Tan, tan, ta, tan. Tabi kayo. Hindi, tabi kayo ni Kwan, ni, Buligit. 1, 2, 3, our couple. Tan, tan, ta, tan. Yan na pang mag-asawa! Tan, ta, tan. Tan, tan, ta, tan, tan, ta, tan, tan, ta, tan. Nabanong ngayon. Kabandog ka lang! 1, 2, 3, go! Tan, tan, ta, tan. Yung sabas ka dyan. Tan, tan, ta, tan. Tan, tan, ta, tan. Tan, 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 ta, tan. Arise. Let us all arise. Arise, tayo! Magpapadyan tayo ka. Yung isa nakatulog. Okay. Let us sit down for our bello. Oy, Belo! Okay, 1, 2, 3, go. Nakay, nagbubuksan. Let us all arise. Ayos naman na. Ilang die. Let us all die. Marian and Marlo, please get the bello. Marlo. Tan. Pakiayos kasi masisira ang kanyang hair.